ذكر وموعظة ونور فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إخواني وأحبابي الكرام، Allah tabaraka wa taalar híkka manúic ókkolóre dawot don, Allar hotá hoón, Allar híkka tuwajju gorábon, Allar dinor yad gorái don, Allar zikiror yad gorái don, Allar neemotor cúkuriya goríbolla hoón, manúic ókkolóre nomás foitto hoón, manúic ókkolóre bála ham dahái don, bura hamottún basi tákibolla bóliyaré nosiyot gorón, iínottún aró bála hotá ar kessú ói no fare. Bout zone bout dhílla hotá hoó, bout kisimma hotá ókkol hoó, lekin Allar híkka dawot dide, iínottún aró bála ar kessú nái bóliyaré Allah tabaraka wa taalaye Kuranor mazé hoói diyé. Tóile Allah tabaraka wa taala e Kuran ayat ibár mazé hoódde, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله." Manúic uwar hotáttun aró bála hotá ar ki asé, zibáye manúic ókkolóre Allar híkka yad gorái de, Allar hotábattára hoó, "وعمل صالحا", manúic ibáye bála ham goré hámica. Manúic ibá bála hazor manúic ókkolóre yad gorái de, bála ham honnúa ziín goillé Allah razi ó. Rosúl sallallahu alaihi wasallame hazín goríbolla torika rasta dahái diyé, iínoré hoóde bála ham. "وقال إنني من المسلمين." Hámica Allar dinoré sámne raké, Islamoré sámne raké, ze honó hamor mazé. Hána háite boiccí, Islamor hondilla torika asé hána háibolla, ibá loiyaré hána há. Bazarot giyé Islami torika loiyaré bazaror mazé zaiyaré besa kina goré. Héndilla ham horosor mazé, ze honó hamor mazé, biya cádir mazé, fottí hamor mazé ibá Islamoré sámne raké. Iínottún aró bála ar kessú ói no fare. Tóile hétolla bóliyaré, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añí onoráre hár woktor mazé nosiha pec gorí, yián mani honó añí onoráttun aró bála de no, lekin Allar yador mazé tákibolla, Allar zikiror mazé tákibolla, añárar musolman báiyaindóttun dua faibolla bóliyaré e niyot loiyaré gorí. Tóile ze honó maincé córiyotor elóm zano, onorá yó haz yián goríba bóli acá gorí. Toi añí onoráre hokkán cizor de asé yad gorái dir, aziyar e leká ibár mazé. Ek nombóror mazé, ya ikhwani, hámica Allar cúkuriya goríba. Allar cúkuriya goródde óile Allah tabaraka wa taalaye neemot asé de héttun aró bec gorí dibou. "لئن شكرتم لأزيدنكم." Allah tabaraka wa taalaye hoiyé, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Cúkuriya goillé Allah bec gorí de neemotoré, yián Allaye wada goijjé. Endilla Allar zikir no cúçiyum añára. Allar yad, Allar zikir, Allar ebadot zodi no cúçidde óile, Allah tabaraka wa taalaye hár woktor mazé añár zikir goríbou, Allar malaika ókkolor sámne. Allaye zikir gorón mani tuáñr mortoba Allar hañsé beca beci boro, yiánor dolil. Yar baade tin nombóror mazé, ya ikhwani, Allar hañsé át tuli dua gorón, yiánoré honódin no cúçiba. Tuáñttun ze honó ciz lager, Allar híkka át tuliba, Allattún kúziba, Allattún magiba. "ادعوني أستجب لكم." Allah tabaraka wa taalaye hoódde, "ادعوني أستجب لكم." Tuáñra dua goró, tuáñrar duaré añí Allaye kobul goríyum hoiyé. Yar baade estegfar ibá no cúçiba. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله الذي لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Hámica Allattún de asé, Allar hañsé ki goríba? Guná maf goríbolla Allattún tolob goríba. Zettót mazé añára Allattún guná maf goríbolla bóli Allar hañsé át tuli Allattún magiyum, Allah, añár guná maf gorí do, sogira guná, kobira guná, zani de guná, no zani de guná, agor guná, fisor guná, iín beggún maf gorí do. اللهم اغفر لي ذنبي كله. Ya Allah, añár tamam gunáre maf gorí do. Eén hoi Allattú zodi dua goródde óile, Allah tabaraka wa taalaye honódin tuáñre sáza no dibou, azab ot no felaibou. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Tóile Allah tabaraka wa taalaye añáráre Allar cúkuriya goróiya, Allar zikir goróiya, hámica dua goróiya, hámica estegfar goróiya banaibolla Allattún añára magiyum. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق.